9, mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana ambunge kuma Ũkambanĩ na ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza nĩmaendeea kũtetea ũtongoi wa President William Ruto, maiweta kana ateti ma ũlei ta maĩle kumya kĩsomo siasanĩ, maithingĩlĩla kana kĩsomo kĩendeea kwĩtha kĩ kya mana ũvathũkanu na ũndũ amwe ma ateti mekwasya. Maineenea Kyambĩke Kaiti ĩsesonĩ ya kũkĩlya na kwĩkĩa vinya atwai ma bodaboda, matongoew'e nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka nĩmavyaie ĩtheka nzeke sya kana silikalĩ yenda ũveta kĩsomo kya mana. Ndeto syake sikwatwa mbau nĩ mũmbunge wa Kitui South Rachel Kaki. Kavindanĩ kau nĩmavũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei maiweta ta ĩkũkenga Akamba, mayenda Akamba onthe kũkwata mbau silikalĩ ĩla yĩ vo nĩ kana matetheke. Mwambia Ruto! William Samoei Ruto! Nimesikia maneno mingi kule nje kwamba sijui serikali inatoa free primary education, inapunguza capitation. Na mnajua ni siasa tu, mnajua siasa ni siasa. Wengine ambao wanazungumzia, na ni kweli waziri alizungumzia hili jambo, lakini hakuna shida kwa waziri kusema kuna upungufu, kwa sababu kazi ya parliament ndio hiyo ya bajeti. Ikisemekana hapa iongezwe, hapa imepungua, hiyo ndio kazi yetu ya kama bunge, kwa sababu kazi ya bunge ya bajeti sio ya executive peke yake, ni ya bunge na pia executive. Na kwa hivyo, tusiweke siasa mingi mingi, kwa sababu hata mambo ya bajeti ya education inafanyika kwa kamiti ile ya education, na utapata wengi wanapiga siasa na pia hata wako kwa ile kamati ambayo inazungumzia na pia inaweka na kutoa bajeti. Kwa hivyo, kwa sababu haya mambo rais mwenyewe ameyazungumzia na akasema tuwachane na porojo kwamba masomo ya primary na secondary ambayo iko free inaendelea. Ningeomba sasa tukomeshe hiyo siasa na tusikubalie wanasiasa waendeleze propaganda ya uongo. Jambo la pili, tumekubaliana pia sisi sote tutembee hii safari pamoja. Mwengi Mutuse amezungumzia kwamba wengine wakishindwa, tutaendelea na kusukuma hii gurudumu. Elimu haitakuwa ya bure. Huyo ni mtu ambaye hakusema mambo ambayo sisi tunasema katika serikali. Na nilisikia Bandi akijieleza vizuri, akisema ya kwamba aliangalia kwa bajeti, akaona pesa inafaa kuongezwa kutoka 16,000 ifike 22,000. Lakini kwa sababu watu wako na siasa nyingi na porojo, mtu akaamua ati imesemekana elimu haitakuwa inalipiwa ile 22,000 kwa kila mwanafunzi. Kwa hivyo sisi tunataka kusema elimu itaendelea vile vile, kwa sababu hiyo ndio amri ya rais wetu, His Excellency Doctor William Samoei Ruto. Bei ya hawa watu wa opposition hapa Ukambani imeshuka zaidi. Umeona wakati Suti Kombo anatembea kule Amerika, anapatana na hawa wakina Matiang'i. Sisi tunaendelea na kuzungumza huku Ukambani katika Wiper Center. Kuzungumzia kule kukataa serikali kwa Wiper Center haitakupatia usukani ama kukupatia ticket uweze kulead the opposition. Kwa hivyo Wakamba, the best chance and the best shot we have now is President William Ruto, because he's already too willing to work with us. Kuja kusaidia sisi, they are criticizing our empowerment programs. Na wao ni anasa tu, wana move from one state to another in the US. Msipige kura ya mdomo tu. Kila mtu akuje hapa apange line awaelezee alifanya nini. Na wengine hakuna kutoroka kwa sababu they served the deputy president of this republic. They will account for the 2 years they were in power. Mtu asikuje hapa kuwaita kazi ni ya bure, kazi ni kazi. Na wakati alikuwa kwa kiti hapo anawakumbuka. Nataka tuwaulize kwa heshima, mkumbuke kwamba William Ruto alitoa pesa yake, akatuma wabunge wake, tukakuja hapa Kaiti. Sisi viongozi wa Ukambani ndio tumechukua Wakamba, tukawaweka kwa gate ya serikali. Tunangoja ile siku tutaingia ndani ya serikali ndio tuambie Wakamba tuko kwa serikali. Lakini nyinyi wananchi wa Ukambani, kataeni kufuata viongozi. Let viongozi waliotuongoza watufuate, si ndio? Minista mũveani wa itheka kaũntĩnĩ ya Masakũ, Anastasia Wayũa, nĩwenda asyai kũlũlũmĩĩlya kĩsomo kya imanyĩsyo sya kĩũvundi kĩla kĩũnenga mũika maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Aineena ĩsesonĩ ya kũnyaĩĩkya mbasarĩ masukulunĩ kĩvathũkany'o Matũngũlũ West, Anastasia easya kana thĩna wa mawĩa ũendee na kwongeleka vaa nthĩ ya Kenya, na nzĩa ĩmwe ya kũmina thĩna ũũ nĩ kũnenga mũika maũtũĩka ma maũndũ kauta. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ MCA wa wodi ĩsu, Raphael Nzaũlaki. Mheshimiwa Wavinya Ndeti, kiongozi mwenye maono. Nĩasya TVETs nĩ makolenji aa me ĩtheo ma skills. Twasisya nthĩ yaitũ, ve vandũ vekalile ta ve gap, mũno mũno ĩũlũ wa trainings ii syĩ nthĩ. Kĩla mũndũ e vala ũĩ nũtonya kwĩtha atonya kũmantha mũndũ wa kũmwakĩa akaĩwa, nũtonya ũmantha o plumber, ũkethĩa ndamwonaa, na skills o ingĩ ta isu. Kwoou nĩasya, the governor is encouraging TVETs in the county, nĩ kana syana ila itanavikĩĩa kwĩsa kũtw'ĩka kana nithi university kana ma technical colleges ala angĩ manenange, wĩthĩe syalika technical institutes ila sya kũũ village-inĩ, na nĩ kana after they complete, maketha matonya kwĩtethya, kũtethya mĩsyĩ yoo, asyai moo, na kũtethya even the community. Nyie nĩenda kwasya, syana isomethw'e skills, kĩndũ kana katonya kwĩtegemea ko mbene, ila twĩtaa ũvundi fulani. Tweke ũsomethya syana course sya ũthi kũandĩkwa. Makambuni ma kũandĩkana ti maingĩ, lakini yu twenda syana syĩkĩwe ũvundi, yaani kĩsomo kĩna ka skill ke nthĩnĩ kana katonya kwĩtegemea. Kakaamũka kwakya, kakeka one two, ũvundi ũvundi, na aikwata mbesa kana aikwata lĩu wake. Nũndũ tweekĩa syana isome syĩndũ sya theory, kĩse kũandĩkwa, namo maũndũ ma kũandĩkana nĩ manini. Kwoou asyai makwa, thingiai, tũvĩndũe nthĩ twasya, tũvĩndũe ota, twĩkĩe syana skills. Kĩla kĩngĩ ngwasya nĩ, nĩngwenda tũngĩa gavana witũ mũvea nũndũ wa kwĩtha nũkũ support technical education. Ũmũnthĩ twona twanenga sukulu wa Kyamũtuei mbesa. Ũtanengawe mbesa, nyie ũtongoinĩ wakwa nĩnĩkĩie budget, Kyamũtuei ĩkwate mbesa ĩtonya support, tũtonya support technical schools. Kwoou nenyu asyai ala mwĩ vaa vakuvĩ, mwĩkalekye sukulu isu Kyamũtuei. Ndũendee ũtee syana. Ona etha nĩ short courses, twaai syana vau itonye kũsoma, kenda wĩse ĩthĩa nĩtwanenga syana skills. Kwoou twenda ũtũnga mũvea kwa gavana, na tũyasya nũseo kwa maono maku, na ĩtũendeea na ũkũsupport all through. Twĩna maendeeo maingĩ tũtonya ũtalany'a, lakini ũũ ũmũnthĩ twĩtala tũitũnga mũvea nũndũ twĩtwona syana syaĩle kũsyoka sukulu. Na ndikũlya alimũ maitũ ma Machakos County, ĩĩ yĩ time nzeo mũno kana mbesa ii sya bursary mwakwata nĩ timely? Twendete third term, na third term nĩw'o kwĩthĩawa mĩtiani. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki asya kana Akenya milioni 25 nĩmo maminĩte kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o wa ũiiti wa SHA, ĩla nĩ Taifa Care. Aineenea kaũntinĩ ya Mombasa nĩwaweta kana vata wa silikalĩ ya oyu nĩ kwĩkĩĩthya kĩla ũmwe nĩwakwata kadi ya ũiiti nĩ kana ũiiti kwaĩlwa kĩla kona. Aiweta mena wĩkwatyo mwaka ũmwe ũkĩte, ũtalo wa ene nthĩ ala makwĩtha meyandĩkĩthĩtye ungu wa walany'o ũũ wa SHA nũvika milioni vakuvĩ 40. Kimalizia, kwa sababu haitafaidi wengine. Jua. Na mimi uko na deni yangu, usisahau. Sawa, ntalipa. Care is working and the coastal counties are doing well. Of course, Mombasa is leading in the whole country with 71% of the population now with a medical insurance. And today we are celebrating. Today we are celebrating because today around 12 noon, we hit the 25 million Kenyans registration mark, Kenyans who have registered for medical insurance. And if there is one transformative measure, you know, which is going to be remembered for a long time under this administration, is universal health care and enabling as many citizens as possible to have a medical cover. It is not a small matter. We are hoping in the next one year we can reach 40, 45 million. It is possible. First of all, we want to onboard and make sure as many Kenyans as possible have a public medical. Very happy that's an intervention that we have offloaded. Many governments were fearful. From President Kibaki, he tried to bring social insurance, there was resistance, he abandoned it. President Uhuru, with his Big Four, tried to introduce it, there was politics, he pulled back. I am glad we stuck out our necks, and I salute the president for being firm. This SHA is going to be the game changer. Not many countries. We are talking about half of Kenya today wako na insurance card ya medical. And these are not people who are working, people who have pay slips. No, these are fisher people, fishermen and pastoralists and people with no jobs, but they have a medical cover. Memba wa mbunge ya kaunti ya Masaku kuma Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua Julius Mũnyoki nĩwaweta kana ve na vata mũnene wa ngwatanĩo na wĩnyivyo katĩ wa atongoi nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ nesa. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnengane syĩki sya basarĩ ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku, nĩwaweta kana vai vata wa ngusanĩsyo na kya vata nĩ atongoi kũkwatana kwĩanĩsya mawatho moo kana maendeeo kwĩ ene nthĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Julius Mũnyoki aweta kana wĩnyivyo na ndaĩa katĩ wa atongoi nĩ ũndũ wa vata, na mũno mũno yĩla ene nthĩ menda ũthũkũmwa. Vainengane ngelekany'o na maũndũ ala silikalĩ ya kaunti ya Masaku ĩkĩte na ĩngĩ ĩvanĩĩe kwĩka kĩsio ngũlũ ya umĩlonĩ wa sua. Kwĩnyivya nĩ kũseo mũno, ekai nĩmũtavye. Ĩla ũkalea kwĩnyivĩsya au, o na syĩndũ iyaanw'a, ũkeewenda yata. Nĩ kĩtheka kĩ yata, kĩtaaĩngwa endaa kĩvanga. Na andũ ala angĩ mainewa ĩanzonĩ, nĩw'o? Ithyonthe twĩ syana, na nĩtwĩasyae, twĩ na mũsyai. Ĩndĩ no ala meũrelate nesa na mũsyai woo. Ti kwasya mũikwata syĩndũ, you will get. Lakini mũikwata as best as ala mew'aa, nĩw'o? Kwoou, kwĩnyivya nĩ kũseo. Mũndũ nĩ kĩw'ũ. Na kwĩsĩla kĩw'ũnĩ, nĩnengiwe silango yaĩ vaa ĩũlũ ũvingĩwe. Kwĩsĩla kĩw'ũnĩ, nĩnengiwe ndovo ĩno, o ĩno ĩ vaa ĩtina. Nũndũ sitima nĩwetae mathĩna, yĩkĩwe solar system, pumping system. Wĩkĩe nthĩ andũ ma Mũthonĩ mena kĩw'ũ, na sivitalĩ wĩ kĩw'ũ. Aendee anongela kana vata mũnene nĩ ngwatanĩo katĩ wa atongoi na kũvetana ngusanĩsyo kana kaũ ũte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. Na oyu kĩla kyaĩlĩte nĩ kũkwata mbau ngavana wa kaunti ya Masaku eanĩsye mawatho make kwĩ mwene nthĩ. Tũkwatei ngavana na tũimũsupport nĩ kenda actualize manifesto yake ĩla wanengie ananchi. Nũndũ tũitonya kũtinda tũimwĩkĩsya mavia, tũimũthokoa. Nyie nĩ na kawodi kamwe ketawa Matũngũlũ East. Ngavana ena 40, 40 wards. Ũyũ twakoma, nyie na namũkũnĩa simũ, ae maosa, nĩtusaa tondũ. Imagine nĩ simũ syana ila iendete kwake Masaku. Na nĩsu mũkoma. Ĩĩ. Kwoou wona alea ũka kana wamwĩta waema ũmũkwatya, ko mũtw'ĩĩa makosa. O nakwa Mũnyoki, wona waema ũngwatya, ko ndw'ĩa kyaũ? Nĩnavoya. Na nĩnavoyea ngavana. Na navoyea serikali nene. Nĩkĩ kũte mũuo wĩ kĩndũ? Let us have peace. Na nĩnĩĩa andũ atĩĩ, we shall cross the river when we get there. Kumana na kĩĩ aweta kana kũkita na kwĩkala vaasa na ngavana wa kaunti ya Masaku no ũndũ ũmwe na kwĩvata kana kũvata ene nthĩ maendeeo. Andũ ala maĩ oĩ, the wise men from east, ala maĩthasya malondu weũnĩ, no atatũ moonie ndata. Nĩw'o, nyie naumie kambi ya kyusya ũu, nĩnakimie ĩtambya ĩmwe ĩtina. Na nĩnasyoka kwa ngavana. Nũndũ ĩvinda ya tene meli yũkĩte kĩlĩndĩnĩ Mombasa, meli ĩla ĩkuĩte lĩu, wonaa nyũnyi iivũĩla ikaũlũka, ikevũĩla ikaũlũka, manya ĩsu ĩkuĩte ngano. Meli ĩsu ĩkuĩte ngano. Meli ĩla ĩkuĩte oil, crude oil, vai nyũnyi yĩkata. Ĩngĩ nyũnyi kwayĩsaa oil. Ĩ. Vaa ve ngavana, ve kĩndũ. Na nyie nasiisye, noona na metho ma ngoo, noona 2032. Haleluya! Nyie ndineenaa ũvũngũ, nendaa kũtavya andũ ũw'o. Ũvũngũ wĩ expiring date. Ũkakenga mũndũ, ethĩwa nũenda mwĩemanwa na mũndũ, wĩ mũkenga. Na ndavasya mũndũ, ona ngavana nĩmwĩa, nyie ndũkangenge, nakwa ndikaũkenga ona mũthenya ona ũmwe. Ndavye what is there. Kĩla kĩvo ndavye, nakwa ndiũtavya ngoo yakwa. Na twĩkala tũilyĩ ũu, na tũtananĩe. Ũneeni ũyũ waendany'a na wa mũũngamĩi mũnene wa ward syonthe sya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, aimakũlya atongoi na ene nthĩ kwĩvetana na ũteti wa tene na kwamba ũthũkũmana na atongoi ala me ivĩlanĩ oyu. Kwoou ndiũmũkũlya kwa ndaĩa tũkwatĩanĩe na tũi support gavana ũla wĩkw'o. Na mheshimiwa ũla wĩkw'o wa Matũngũlũ East, ethaa Mũnyoki, tũ support Mũnyoki athũkũme. Sawa sawa. Na ngewa ya ũnĩ twekane nayo na Ngai. Ngai no wĩsĩ ũla ũkavika 2027. Nyie nasyaa ngewa ya siasa twambeeka nasyo. Myaka ĩlĩ mbingĩ mũno vyũ. Twĩna 2026, ti twendete? Ĩkathelaa twambĩe 2027. Nĩwĩsĩ mũndũ nĩũkua na ndola. Kwoou mwekaa tũtelemangya ngewa siasa. Mheshimiwa, watu wasikushtue sana. Kwanza amba ũthũkũmaa, twavika ku, tũkamanya kyaũ? Ngewa ya siasa, tiw'o? Kwa ũthi twambe ikata. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee nĩ kana Stephen Monyako nũvikie vaa nthĩ ya Kenya wĩoo ĩtina wake kũlekw'a kyovonĩ kya myaka 13 nthĩ ya Saudi Arabia. Monyako asikatĩtwe na kũsilĩlwa kyovo kya kĩkw'ũ ĩtina wake kũkonanw'a na kũaa mũndũ mathũkũmaa ĩmwe. Aineena kĩwanzanĩ kya JKIA Ilovi ĩtina wa kũthokw'a nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa maũndũ ma nza, Doctor Korir Kosgei, vamwe na andũ ma mũsyĩ, Monyako easya kana kũlekw'a na kũsyoka kwake Kenya nĩ ta kyama aitũngĩa mũvea silikalĩ ya Kenya vamwe na ngwatanĩo ingĩ ila inatetheeisye kũvika kũthasw'a kwake ĩtina wa milioni 129 ila inendekaa nĩ koti nĩ kana kũthewa kwake kũkwatĩkana. I remember that morning, and I'm so grateful you opened your door, wiped away my tears, and promised that you would deliver my firstborn, the first fruit of my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and every one, and especially my media colleagues. Asanteni sana. To say my greatest gratitude, first of all, to our government. Thank you very much for the assistance, kusaidia us, kila kitu ambao you have made possible. I would like also to extend my gratitude to the World Muslim League, who, as Bwana PS, chairman have mentioned, without them we wouldn't have got where we are today. Thank you very much. Then I would also like to say, pole, asante sana, every Kenyan, every person who made this money and contributed also made us move. Without yeye hatunge move. To be back home in Kenya. My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom and return home. Some of you I know, but the vast majority, in your tens of thousands, was simply touched by my misfortune of a total stranger. I'm grateful to Allah for this second chance that I have been granted. It's wonderful to be back home. I'm so saturated, and indeed, I need a rest. I shall reorganize myself, and in due time, I shall talk to you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Really my joy and pleasure to receive Steve Munyakho home. A year ago, precisely on the 14th of May 2024, in the company of my friend Henry Maina, Mama Dorothy came to my office to plead with government to do what it could to bring Steve back home. Now has been very, very generous, very supportive in this effort. And Bwana PS, yeah, we shall remain eternally grateful for your ministry's willingness to support this. But more than anybody else, we would like to thank the Muslim World League for paying the amount of money that was demanded in diya. Yeah. Prayer, faith, prayer, faith, brotherhood, supporting each other, solidarity, yeah, has a way of working wonders. We are here today because there was faith. We are here today because the Muslim World League stepped forward to secure the release of our brother Steve. Na twĩlika iwanzanĩ nĩ kana timu wa Harambee Stars nĩũendee ũkũta malenyu kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ ya CHAN 2024 ĩla yalanĩtw'e nĩ nthĩ itatũ sya Africa. Timu ũũ wa Harambee Stars wĩkwatiwa kũthimana vinya ĩthaũnĩ ya kĩũnyanya na timu wa nthĩ ya DRC Congo wakyumwa ũũ. I think preparations zimekuwa fiti. We've been together, I think, for the past 3 weeks. So tume get in a lot of work. Na najua kila mtu ako ready na you're just waiting for the big day come on Sunday. Mood iko fiti juu kila mtu ana expect, niseme, a competitive tournament juu tunajua the big names that are coming, they've been there. So for the ones of us who are going for a major tournament for the first time, tuna expect pia ku give a lot juu tunajua ni platform na ni stepping stone to a more higher level. Yeah. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩ kwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatalya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwania.